bantu baminto wairiro bya nandi bono kinda iga nari na nyoro mu gusina atebete ng'a ibero ndiri bomo mubugi keiririato mwegure nini eyu negoteba ibero ndiri bomo mugubi keiririato mebayene yemine tiga bantu baminto ribere riangete ekeiririato ky'omonto oria okorire egento ekiya ribero omonto obwate ribero tari korora monto onde kagendererete eki kiagerete omogusia agaikaransa nsa agateba ng'a kai ibero ndiri bomo mogubi keiririato ibero ndiri bomo mogubi keiririato yani ribere riangete omogoko oria ochikoigwa ng'a monto getokorire egento getaiga omogoko oria tari gotaka omonto bono agochwa bobe igo bwate nkore mbe nkore mwamu bono ochikoigwa ng'a nyarebe okorire egento gete enda yanya koreka iga tari korora tataeti korora monto onde kagendererete igo bono korwa kare banto abwo mbarengo ono ase ebinyoro ase tomenyete abanto aba mbaro naki kiagerete omogusia agateba ng'a ibero ndiri bomo mogubi keiririato yani eriangete keiririato keria omogoko oria bwa omonto obwire okorire egento ekiya ribero omonto bwate ribero angete amaenderero nangete korora monto kagosuka omogusia na omong'aini akarora are banto baminto agateba ng'a ibero ndiri bomo mogubi keiririato. Subscribe, share. The Chairman of Heritage.